atas berkahnya pada hari ini. Adik kami mendapat berkah yang kita tunggu-tunggu, yang kalian tunggu-tunggu selama ini, akhirnya terjawab juga oleh Tuhan. Selamat berbahagia buat adik kami yang cantik, Bu Dokter dan Bapak, adik kami. Semoga berbahagia ke depan, di mana pun kalian nanti berada, tetaplah Tuhan memberkati dan saling kita mengingat. Inilah pariban di Pohan Tonga ini. Iya. Banyak kami ada 13 orang, tapi karena ada halangan hadir pada saat ini. Sekali lagi kami ucapkan selamat berbahagia. Tuhan memberkati, semoga cepat dapat momongan. Amin. Tambah semangat orang tua kita, kita juga yang berpariban ini semakin solid ke depannya, ya. Itulah kata-kata dari kami pariban. Terima kasih. Musik nami, pasahaton nami ma ulos tu lae nami dohot iboto nami. Baen damang ma na hombar tusi. Holong ni rohana di bagasan sadari on, ari na uli na denggan on. Naung manjalo rumah tangga na baru bere nami sian bagas ni roha ni Tuhan i. Mauliate ma di Jahowa. Di siala di bagasan hahipason do hami saluhutna sahat tu bagas on, songon i nang hamu tongtong di bagasan hahipason. Parjolo sahali, hudokkon ma jo hata nami tu iboto, tu lae nami. Mauliate ma di Jahowa, mauliate ma di hita saluhutna. Di siala sidohot holong ni roha ni Tuhan, dilehon tu hamu ito lae hahipason di tingki on. I ma di na laho mangudurhon bere nami on tu bagas joro ni Tuhan i, na manjalo pamasumasuon parbagas parsaripeon. Sai anggiat ma lam basa Tuhanta dipasahat angka saluhutna ragam ni pasupasuna di hita saluhutna. Ganjang ma umurmuna ito dohot lae nami tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan. Asa di angka ari na mangihut adong angka mangajari angka pomparanmuna saluhutna asa gabe jolma na hasea, jolma na jonok tu Debata di angka ari na mangihut on. I ma dohonon nami tu ho ito dohot lae nami. Sehat panjang umur da lae ito tu ari na mangihut. Dohonon nami ma tu bere nami, bere baoa boru. Nunga tangkas tajalo balga ni pasupasu ni na sian Tuhanta di bagasan sadari on, khusus ma tu hamu na dua bere. Nunga dapot be na sinalahan jumpang na niluluanmuna. Sai anggiat ma pardongansaripeonmuna on naung tarpasupasu di bagasan goar ni Tuhan i di bagasan sadari on, sahat ma i tu tongatongamuna saluhut hata na uli na denggan na pinasahat ni naposo ni Tuhan i. Anggiat ma pangke hamu ma i di bagasan ngolumuna. Ndang ganjang be dohonon nami hata nami bere. Nunga malo be hamu, nunga dewasa hamu na laho mandalanhon saluhutna dia ma angka na uli na denggan maradophon angka di angka ari marsogot mandapothon angka ulaon siganup ari. I ma dohonon nami, naeng pasahathon dalan tangiang nami ma hami marhite ulos. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Tarsongon na nidok ni ulos i do, sai ganjang ma dalan sidalananmuna, ganjang barita gabe barita horas tu ari na mangihut on, pasahaton ni Tuhan di tongatongamuna, asa tongtong marlas ni roha hita saluhutna. Ulos na hapal, anggiat ma tutu hapal pasupasu na sian Tuhanta jaloonmuna di tongatongamuna di ari marsogot. Sai tongtong ma diramoti Tuhan tu dia pe hamu mangalangka na laho mangulahon angka ulaonmuna. Ulos sitorop rambu, anggiat ma tutu di angka ari na mangihut tongtong ma dipasahat Tuhan angka torop angka pinomparmuna tu ari na mangihut on, maranak marboru tu joloan ni ari on. Songon na nidok ni natuatua, tubuan laklak, tubuan singkoru. Anggiat ma di tangiang nami saluhutna dison, tubuan anak, tubuan boru ma hamuna, donganmuna saur matua. I ma dohonon nami, mauliate. Alani pasahat ulos ma hami tu pahompu nami, bere nami, baen damang ma na partusi. Suka-suka Tuhan, suka-suka Tuhan. Asa horas hami laho manopot maniuk-niuk tulang nami. Kau musik apa musik? Na marhalto dolok do na marrobean. Horas hami hulahulamuna na manjalo. Tu hipas na tu gandana ma di hamu. Pamoruon nami na manjalo. Songon i ma hata sian hami. Jadi di hamu parmusik nami, tinahu mual tio binahen tu panahanan, baen ma godang sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Jadi, di hamu saluhutna pamoruon nami marga Siahaan, dison hami nuaeng jongjong sude hulahulamuna nangkaning, Simbolon, Tampubolon, Silitonga, Pasaribu, Manalu, nunga dison pe hami jongjong naeng pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu tu bere nami apala di tingki on. Parjolo sahali mauliate ma di Tuhan, di sasude ulaonta di tiur ni ari na binahen ni Tuhan sahat tu tingki on. Sude pamoruon nami, tung las roha nami, hubereng hami sian nangkaning parbaenanmuna di ulaon on. Di hamu bere nami na dua, naung manjalo pasupasu parbagason sian Tuhan i. Tangiang do na boi dohononnami. Anggiat ma tutu di joloan ni ari on tumibu ma di lilitan borngin. Tumibu ma dapotmu pasupasu angka na marragam i sian Tuhanta i. Dison hami nuaeng naeng pasahat ulos, ulos na ganjang sitorop na pe. Molo tung songon i pe, songon dia pe annon ulos na huboan hami on, pangkorhonna ma boan hamu tu joloan on. Dalan ni tangiangnami do on tu Tuhan i. Anggo na mamasumasu hamu Tuhan i do. Dalan ni tangiangnami ma on, anggiat ma tu joloan ni ari on tutu hamu na mambahen rumah tangga na baru, gabe rumah tangga sitiruon, gabe rumah tangga teladan di pergaulanmu, di parsaoranmu tu joloan ni ari on. Molo pe songon on bentuk ni ulos na naeng hupasahat, so tung dibereng hamu nilai materina. Bereng hamu ma ganjang ni tangiangnami sude hulahulamuna. Tu joloan on anggiat dipasahat Tuhanta ma tutu saluhutna pasupasu na marragam i laho jaloonmu di pudian ni ulaonta sadari on. Ulos tu berenami. Baen hamu ma jo amang gondangna. manjalo hamu pasupasu parbagason ni sian joro ni Tuhanta. Jala nunga sahat, hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu hamu. Tangkas ma antong na horas jala gabe. Songon i ma hata sian hami, amangboru. Mauliate. Marhite pambahenanmu, i ma marhite ulos sitorop rambu na pinasahatmu tu ianakkonnami, i ma beremuna dohot borumuna. Anggiat ma tutu marhite tangiangmuna manjangkon badan, lumobi partondion ni on, beremuna on dohot borumuna on tu angka tingki na naeng ro. Tumibu gabe, tumibu dililiati andorna songon tangiangmuna i. Rajanami, raja ni hulahula, angka tulang na basa, nantulang na laho. Molo tung songon dia pe somba ni uhum na boi sipasahatonnami tu hamu, tung holan tangan marsomba pe, pos do rohanami. Tongtong di bagasan las ni roha hamu laho manjangkon hami. Didok natuatua, ndang sundat inna pulung, nang pe so sangkot jadi balia. Ndang sundat uhum patupaon maradophon hulahula, nang pe sipatupaon ni tangan na so sadia. Amang parmusiknami, asa borhat hami laho manomba tulangnami on, hulahulanami on. Baen damang ma gondang musik na hombar tusi. Mauliate, baen damang. Asa laho ganda na uli tangan angka gellengmon tu angka tingki na naeng ro. Asa boi jagar sian on patupaonnami di angka ulaon las ni roha. Didok na tuatua, tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Molo pe tung songon i na boi hupatupa hami anakhonmuna on, tu godangna ma di hamu pinasuna. Sidoboti ma hami raja nami. Ala nunga simpul hami amang parmusik nami. Mauliate amang. Simpul hami. Tinahu mual tio dibaen tu panuhatan. Baen damang ma di hami sitiotio laho padomu ma tu hasahatan. Partingkian on. Na denggan tu hita na masihol. Buat keluarga berdua yang berbahagia, Nantola ucapkan selamat berbahagia, Tuhan selalu memberkati dalam segala hal. Memang sintong do na didok ni anak nangkiningan, di samping par-Jakarta, dan juga Tampubolon juga, sian i pe, ompungmu 2 taon mareda. Mulai Freddy lahir, tanda au. Banyak kenangan dengan mertuamu dulu. Antara na mareda perlu dicontoh. Karena kami saling menyayangi, masihaholongan dalam segala hal. I ma besanku dohot mamakna, boru ni amangborungku, Ompu Baskam dohot au, boru ni Peska sian. Kami selalu satu di Jakarta dari tahun 70. Sahali nai hudokkon tu ho bere, selamat berbahagia. Saya percaya kalian berdua adalah pasangan yang sudah ditentukan oleh Tuhan. Jauh-jauh dari Jakarta, ketemu di Siborongborong, walaupun Pangaribuan dekat. Itu semua adalah berkat Tuhan. Amin. Dan ini adalah titik awal bahwa Tuhan ada di tengah-tengah kita untuk menunjukkan kasih-Nya. Moga-moga dalam segala hal dan ke depannya nanti berkat dari Tuhan melimpah kepada keluarga ini. Songon i ma sidohonon tu hamuna, atutki hata terbaik. Untuk berdua, ia ito, idokkon nangkaning ma hudokkon, ho boru Tampubolon dohot Silalahi. Jadi molo macam-macam paboa. Songon i nang di ho, laengku. Dari mulai kamu saya kenal, huparlae ho tubu tu hasiangan on, iboto ho roha. Saya melihat tidak ada yang aneh-aneh. Tetap bertahan seperti itu. Berkomunikasi dengan seluruh keluarga, yang di kampung, yang di mana pun, tetap seperti itu. Iya. Dah, laengku, dalam di toko. Ito, ho ingkon gabe sibuat tua di marga Siahaan. Iya. Ingkon manambori na uli ho tu pudian ni ari, tu joloan ni ari, dah. I do sipangidohononku. Molo taringot tu ulos na naeng sibahenon nami, ndang sadia. Jangan lihat dari nilai, tapi lihat kesukacitaan kami menyampaikan, kesukacitaan kami ikut berperan serta di acara ini cukup, kami cukup bahagia. Nga leleng ni on, laengkon di penantian nami. Ya. Godang do boru ni tulangna, alai ingkon ho do inna ito, sirongkap ma ito, tinggal las ni rohangku. Tamba boru Tampubolon di lingkungan nami, nang pe boru Purba. Ya. Dohononku ma songon na nidok ni natuatua tu hamu na dua. Asa bintang ma inna na rumiris tu ombun na sumorop, tangkas mantong disondangi bungabunga. Di pinta ni tangiang nami angka tulangmu saluhutna. Di taon na songon on, tubuan anak hamu, tubuan boru, tangkas mantong donganmu saur matua. Asa habinsangan ma inna haboltahan ni mata ni ari, tangkas mantong hasundutan haboltahan ni bulan. Tubu ma di hamu anak pantahi ulubalang. Borumu Sipiu Jambulan, tung tangkas boi mangalualuan. Asa hujur na margoma tung tangkas martopi di tapian. Tu dia laengku dohot ibotongku mangalangka. Pinta ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Tusi ma hamu dapot parsaulian. Amang pande nami. Sebelum sadia pe hita, ingkon tampehon ma ate. Amang pande nami. Mauliate, Amang. Martambatamba las ni roha nami. Baen damang ma jo di hami sigirang-girang nai. Maju tak gentar. Asa ulang mundur halak on. Maju tak gentar. Oke. mesra. Bergerak, bergerak, serta, serta berjalan terus menang. Bergerak, bergerak, serta, serta berjalan terus menang. Tampubolon do angka nantulang nami. Tung tangkas do di bagasan las ni roha hami angka tulang dohot hamu nantulang. Marhite pambahenanmuna tu ianakhon nami, i ma beremuna on dohot borumu. Dipasahat hamu ulos sitorop rambu. Iya. Anggiat ma tutu angka tulang manjangkon badan nang partondion ni on ianakhonta on. Pintor tibu gabe, tor tibu didi di andorna. Marhite i ma tulang, ala ni las ni roha nami, asa ro hami mandapothon hamu. Alai molo tung pe holan tangan marsomba, pos do roha nami. Ndang tubu panaritaon di rohamu. Didok natuatua, ndang sundat pulung nang pe so sangkot jadi balian. Ndang sundat tubu patupaon maradophon hulahula, nang pe sipatupaon ni tangan na so sadia. Iya. Amang parmusik nami, asa borhat hami mandapothon tulang nami on. Pantang mundur, maju terus. Songon i ma tong tortor nami. Maju tak gentar. Marhite ma tu di hamu tulang nami Tampubolon dohot angka nantulang nami. Boan hamu ma di tangiangmu ni on, ni anakhonta on, beremuna on dohot borumuna on. Asa anggiat molo tung tu dia pe mangalangka nasida, dapotan angka na uli dohot angka na denggan. Didok na tua-tua, tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Molo pe tung songon i na boi tapatupa hami anakhonmuna, tu godangna ma di hamu pinasuna. Sidoboti ma. Emma tutu. Manongtong ma boru nami marga Siahaan mardongan parsaulian. Songon na nidok ni na tua-tua, di hutur inna dangka-dangka, angka dabu ebeng-ebeng. Manongtong ma jadi pamoruon nami marga Siahaan mardongan hepeng, palas hona mardongan. Emma tutu. Alani i dohonon nami ma di hamu raja ni amangboru, asa bagot na marhalto ma inna na denggan di robean. Horas nami hula-hulamuna na manjalo, tu gandana di hamu boru nami na mangalean. Emma tutu. Nuaeng pe angka raja ni amangborungku, namboru, na burju, toguon nami ma bere nami mardongan ni jabu. Saur-sauranku ma laengku songon na nidok ni na tua-tua, asa hauma martangga-tangga na nigadu-gaduan. Jolma naung marsaripe ingkon marsianju-anjuan. Emma tutu. Asa pampuhonku ma di ho laengku dohot ito. Asa i marjulak-julak ma inna marjulak-julak sian batu. Alani tabona julak-julak ni tung hutabehan ma tu huta-huta. Hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni saluhutna na marholong ni roha tu hamu, tung tangkas ma antong ampuonmu mardongan ni jabu. Emma tutu. Asa horbo sitingko tanduk ma tu sisapang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata margalu-galu. Di balian marjampalan, di huta margalu-galu. Hata pasu hata gabe na pinasahat ni saluhutna hula-hula, boan hamu ma tung tangkas mardongan ni jabu. Asa sahat solu sahat tu bontean. Hubaen hami ulos manogu di tingki on. Togu ma antong di hamu panggabean parhorasan tu angka ari na mangihut. Patolu halionku ma, dohononku ma songon na nidok ni na tua-tua, asa hujur na bago ma antong martopi di tapian. Tu dia laengku dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma Tuhanta pasaurhon damena. Emma tutu. Amang pande nami. Sahat ma nuaeng tingkina di hami naeng mambaen ulos manogu, i ma ulos tintin marangkup. Baen damang ma na girang-girang na i sian i. Ingkon las do roha i so. Suang songon i. Suang songon i nang di ho ito. Gabe ma ho maranak marboru di ito pura. Horas ma hita.